Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аартра, анаҩс аҿиара иамоуп иара ахатә ҭоурых. Жәабран 32 1968 шықәса рзы асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аадыртуеит, уи шьагәыҭс иаиуеит 50-тәи ашықәсқәа рзы иаадыртхьаз асахьаҭыхратә школ. Аҵараиурҭа аартра ахыҵхырҭаҿы игылаз дыруаӡәкуп аскульптор Марина Ешԥҳа. Раԥхьа еиҳабыс даман асахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа. Раԥхьатәи рҵаҩцәас иҟан Данишевски, Петров, Европина, Невски уҳәа аӡәырҩы. Аҵараиурҭа абри ашықәсан иаднакылоит раԥхьатәи астудентцәа, дара роуп иахьагьы ззанааҭ ала аус зуа, аҿар реиҵааӡара знапы алаку. Аԥхьатәи акурс, 40 шықәса раԥхьа. Абри аҿыханҵа отделение ҳәа иҟаз арҵаҩцәа, арҵаҩратә раҟәша, убра ҳара ҳрыдыркылеит 20-ҩык инареиҳаны. Аха иахьа Аԥсны иҟоу, зыԥсы ҭоу, ԥшьҩык, хәҩык ҳауп иҟоу. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу Сергеи Мышка-иԥа Габелиа аакадемиа далган дааит. Академиа далган данааи, директорс дҟарҵеит, ҳара аҩбатәи акурс аан ҳтәан. Иара иакәын ҳара рҵаҩысгьы иҳамаз, иара иакәын иҳамаз директорсгьы, зехьынџьара ҳаигон, 40 шықәса раԥхьа убысҟан аҵара зҵоз абра, нас ҳара иалгаз дасу дахьыҟазаалакгьы, нас зус назыгӡо роуп абжеиҳараҩык. Аҵараиурҭа аиреи ашьақәгылареи дагәыцәуп 1910 шықәса раахыс ари аус аиҿкаара иазықәԥоз Европатәи акультура иалиааз аԥсуа сахьаҭыхҩы ду Александр Чачба. Абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҵараиурҭа акыр ауадаҩрақәа ириааит, еиҳаракгьы имариамызт Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи аамҭа. Иахьа аҵараиурҭа аҿиарамҩа иануп, араҟа аҵара рҵоит 87-ҩык астудентцәа, иҟоуп афакультетқәа ԥшьба. Аҵараиурҭа аиҳабы иажәақәа рыла иамоуп ахатәы традициақәа иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иаарго. 60-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭ хдырра, уанӡагь ианбатәи аамҭоу уи ҿыхеижьҭеи, иазыҟаҵамзи, амилаҭ доуҳа абри аенергиа, абри рԥышәа зегьы, абри амилаҭ хаҿра, адунеи ахь, узлацәырҵуа акы ыҟами, ихадоу, убри иазхәыцра ыҟан аханатәгьы. Амилаҭ хақәиҭра, амилаҭ идеиа, амилаҭ хдырра, ҿыхара, аханатә иҟан уи. Уи абри акадрқәа, амилаҭ кадрқәа еиҵазааӡоз аԥхьатәиқәа дуқәа, урҭ рҟны иҟан, убри мырӡкәан иахьагьы, формалагь ҵакылагьы нас, уара уԥсы злаҭоу, уԥсадгьыл, ужәлар, убри гәаӷьк аӷрамкәан, егьи зегьы-зегьы аинтерес амаӡам, амилаҭ дуқәа ажәлар ахь уахьцәырҵуа, уара иутәу акы умазароуп. Убри еиқәырханы ирыман иаауеит. Аҵараиурҭа астудентцәа қәҿиарала рыҽрыладырхәуеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш, уи анҭыҵгьы имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа ирҭалоит еиҳау аҵараиурҭақәа. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиубилеи иазку аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аҵараиурҭаҿы аус зуа еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩцәеи аҵара зҵоу астудентцәеи иахьа иаадырԥшуеит алҵшәа бзиақәа аҟазара аусхкаҿы. Ари даара акраҵанакуеит дара, нас, рнапы злаку азанааҭ аҿар ахьадырԥхьало. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп астудентцәа есышықәса иазҳаларц рхыԥхьаӡара. Иҟоуп аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа, астудентцәа, Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҿы еицырдыруа асахьаҭыхҩцәаны иҟалаз. Сгәы иаанагоит, иахьа аҵара зҵо, иахьа зцәыргақәҵаҿы ҳаҭааз астудентцәа рхыԥхьаӡара аҟынтәгьы убас иҟалап ҳәа асахьаҭыхҩцәа убри рзеиӷьасшьоит. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аус руеит 30-ҩык арҵаҩцәа, дара рыстудентцәа иаадырԥшуа ақәҿиарақәа ирызгәдууны ирыхцәажәоит. Ахәыҷқәа рконкурсқәа мҩаԥыргон, саргьы сахьалахәхьоуп, нас, иахьызгоз, иахьаазгоз, аԥсуа хәыҷқәа ахьнаҳгоз, раԥхьа игыламзар изеицәоу ҳаҩны ыҟаӡамызт. Иахьагьы ус иҟалоит, хәыҷык абри абаза ҳзеиҿкаар, ишақәнаго иаҳзааӡо иҟалар, аҿар ҟалоит, аҟазара азҳауеит. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа есышықәса иаунажьуеит 12-ҩык рҟынӡа аҟазара знапы алаку ауаа. Дара зегьы рзанааҭ ала аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы Аԥсны акультура министрреи аҵараиурҭеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.